Pechay ko, ano yun? Kalabasa, kamote, pechay, maraming sili, citrus, citrus ako, patola, kamote yan, kamote, citrus, malunggay, good, very good. Tingnan mo nga ano ko. Palacenas, ready to harvest. Po, ready to harvest yan. Citrus yan. Kapon tinarvest na namatay yata. Po, lilit lang pero meron. Mga bunga yan. Ano ba, diba? Lilit lang pero may bunga. Sili. Mga opo. Opo. Okra. Ito naman, pechay at saka mustasa. Namatay yung isa. Okra yan, okra.